Padre Benedictus husu família sira atu banati tuir ezemplu husi família Nazaré. Iha selebrasaun misa solenidade festa Sagrada Família, Padre Benedictus Nua CMF, ne'ebé prezide misa iha Igreja São José Mutin, husu ba sarani hotu, liuliu ba família sira atu banati tuir família Nazaré, tanba família ida-ne'e duni mak sai lalenok ba família kristaun katólika iha mundu. Amu Vigáriu Parókia São José ne'e mós husu família sira atu hafun fali juramentu ba sakramentu matrimóniu nian, hodi hametin no haboot liután fiar ba Maromak, tanba nia mak sai nu'udar sentru ba família nia moris loroloron nian. Sagrada Família nu'udar espellu ba família sarani sira hotu, ne'ebé sira-nia moris tenke haree ba família Nazaret nia moris. Haree espellu hosi José, hosi Maria, hosi Jesus. Husi selebrasaun ida-ne'e, ita bele hetan inspirasaun hosi Sagrada Família nia moris. Primeiru, hosi Sagrada Família nia moris, ita aprende katak iha ita-nia família, ita tenke harii fundasaun ba família ne'e iha Maromak nu'udar sentru ba família nian. Na'i-lulik ne'e mós husu atu inan-aman sira tenke fó perdaun ba malu, liuliu hariku domin iha família, hodi halo tuir Maromak nia hakarak. Inan-aman sira tenke harii domin, perdua iha família laran. Domin no perdua. Tanba la iha domin, la iha perdua. La iha perdua, se la iha domin. Domin ne'e liuliu domin ba Maromak, depois domin ba maluk sira, maluk sira mak besik ita ne'e, ita-nia família rasik. Ita-nia inan-aman, ita-nia maun-alin iha uma laran. Se la iha domin, konflitu barak iha uma laran. Se la iha perdua, ita la iha saida ne'e. Dala barak ita haree katak iha família laran, ema odi malu to'o mate. Maun-alin sira odi malu to'o mate. Tanba sá? Tanba la iha domin. Tanba la iha perdua. Padre Benedictus mós husu ba família sira ne'ebé hola parte iha misa ne'e atu halo reflesaun hodi banati tuir família Nazaré, nune'e bele inspira fali oan sira atu la'o tuir dalan ne'ebé loos. Luciano Amaral, Marito da Costa, GMN.